Assalamualaikum. Salam. Ngapain? Bagu gue. Dari ngetin rumput itu. Apa emang? Gini. Gua ada acara. Jadi gua mau minta bantuan sama lu. Minta bantuan apaan? Jadi kata tukang masak mah disuruh nyari daun pisang batu. Kata sih buat pepes kalau nggak salah mah. Emang siapa yang mau ada acara? Di rumah gua, acara kecil-kecilan. Oh, daun pisang batu. Bentar-bentar, we. Berapa banyak sih? Ya, paling nggak banyak ya, cukup buat tamu 50 orang mah. Daun pisang batu, daun pisang batu. Si Endar di kebun babanya banyak banget kalau daun pisang batu mah. Belum lama ini gua sono. Ya udah lu tolongin dah sono. Udah gua telepon dari bocahnya ya. Ya udah gini saran gua mah we. Gawe kalau kagak ada duitnya mah rada awang gua belangkahnya. Angger ujungnya lu ah. Lah lu mau dicariin kagak? Ada, nah. Lah, iya biar lancar. Urusan kalau kayak gitu mah. Tapi gua separuhnya dulu ya. Ah, dikit buat mawang gua bergeraknya. Nungguin ini gua kebanyakan dari segitu duitnya. Ya, lu kudu cukup bae. Dah, biar lancar urusan. Nih. Tuh, 2 lembar dok masih kurang weh tuh. 40.000. Apa dah daripada kagak pisan. Emangnya lagi sepi nih, rumput. Lu sono bergerak. Lah, gua nelpon dulu bocahnya. Ya Terus udah. sore lu kemari lagi. Ya udah gua pulang dulu dah. Kabarin kalau udah ada. Ya udah tenang. Siap, siap. Lumayan 40.000. Tinggal nelpon si Endar Cihuy. Lagi ngapain nih bocah ya? Halo. Assalamualaikum. Lagi di mana, Dara? Lu buruan dah. Kemari ya. Ada kerjaan buat lu. Ntar gua ngejelasinnya di mari. Ada duitnya ada. Oke. Ujung buset. Buset. Lama banget gua suruh-suruhnya lu ah. Ngapa sih? Ada kerjaan. Dan siapa? Tadi RW kan kesini. Di rumahnya ntar malam mau ada acara. Ngapain dia itu? Kagak tahu, katanya sih acara kecil-kecilan. Nah, nyunatin kali dia. Blok. Nyunatin si RW. Ya ilah, habis begitu pendek banget. Ngapa? Kata tukang masak yang di rumah si RW, dia disuruh nyari daun pisang batu. Perasaan waktu gua main ke rumah baba lu banyak daun pisang batu. Beneran itu Gua belum ada. kelar, PA. Banyak ya? Nah, tenang, banyak. Lu bawa kemari dah. Ya udah ngasih duit tadi 40.000, lu 20, gua 20. Dan sekarang gini aja, gua yang 30, yang ceban. Nah, duitnya 20 dua-duanya. Nih. Ini. Tuh. Ini 20 buat lo. 20 buat gua. Lu bawa kemari daun pisang batu. Daun pisang batu. Daun pisang batu nggak usah banyak-banyak, yang penting ada lah buat dia. Nah, beres siap itu mah. Ya udah kalau ada cari gua nungguin di mari. Sekarang. Iya, sekarang lu habis lebaran aja kelamaan. Oke, dah, sip. Ya. Ya. Jangan lama-lama. OTW dulu gua. Ya udah cepetan. Lumayan. Bagus doang di mari. Dapat duit 20.000. Rumput sepi emen sih. Sampai burungnya kagak ada yang nyangkut pisan. Lu ngapa sih Dar marah-marah mulu datang? Lah ini pesanan lu. Daun pisang berat men sih, ada apanya? Nggak lihat ge. Buset. Si Endar sih bener-bener ya. PA, PA. Lah. Emang tadi gua nyuruh apa? Daun pisang sama batu kan? Buset. Daun pisang batu, bukan daun pisang sama batu. Lu gimana gua sama RW tanggung jawabnya nih? Lah urusan lu itu mah. Lah duitnya? Lah ini mah udah duit gua. Wah, bener-bener PA lu. Wah, gila bener. Ya, gila. Huh. Gimana nih gua RW? Wah. Sini gua dah. Aduh, si Obat bener-bener. Dok. Be. Gimana urusan? Aman. Ini apa ini? Sesuai pesanan. Pesanan gua. Lah, emang pesanan siapa lagi? Yang nyari daun pisang batu. Bujuk. Daun pisang batu. Ini daun pisang. Iya. Ini batu. Salah nggak gua? Lah bener, cuman jangan dipotong. Daun pisang batu. Daun pisang batu. Lah iya. Terus kalau begini gimana nih? Si Endar tadi gua suruh bawanya malah begini. Ya ilah, makanya lu ngomongnya yang bener sama si Endar. Dia jangan marah-marah mulu. Ntar darah tinggi naik. Sekarang lu ongkong-ongkong di mari. Si Endar tadi lari ke sono, gua kejar dulu ya. Gua urusannya? Duitnya di dia semua, lah gua malah kebagian. Diam-diam di mari. Lah ini bagaimana ini? Ya udah pegangin. Ntar kalau lu kagak mau buang aja. Lah, lu ya sih. Diam-diam di mari. Lah. Dok, woi. Dok, woi, duit gua balikin. Waduh, gimana urusannya sih bendo ini? Nah, gila. Orang beres bendo dari dulu. Halo. Udah di lokasi, Bang? Oh, ya udah Bang, saya ke sono, Bang. Iya, Bang, tungguin aja. Iya, saya jalan. Tah dulu. Oke, Bang. Iya. Lu sibuk orang? Gue mau survei lokasi, barusan bayar nelpon. Udah ntar dulu apa urusan itu mah? Gue kagak punya banyak waktu tuh, udah jam 5, udah sore ah. Dengerin gue dulu ah, gue dengerin apa sih ah? Gue pengen curhat bentaran. Curhat masalah apa? Ya pokoknya ikut aja ya. Gue udah ditungguin, kagak banyak waktu gue. Besok aja, Pak. Rokok lu apa? Super. Ini ntar gue beliin. 2 bungkus. Duh, puyeng lagi baik gue. Ayo. 10 menit ya? Iya, ayo. Udah, baring ngungkuk dah. Ayo, ayo. Balik ke warung kita ngopi. Kenapa sih emang apa? Gini. Lo tau rumah bapak gua kan? Yang di Tenggilis? Iya. Gak tahu rumah bapak lu mah gua. Itu rumah bapak gua kan dari sekolahan tuh. Ah. Samping sekolahan itu ada tanah 300 meter. Betul. Tahu kan lo? Ngapa emang terus? Jadi itu tanah itu mau gua olah, mau gua beli. Cakep itu. Buat parkiran motor. Lah iya bener, cocok banget emang buat invest itu. Nah, cakep iya. Itu. Masalahnya emak gua ngizinin. Pendek jalan pikiran malu kalau begitu, cetek. Masa anak mau beli tanah, mau invest kagak dikasih? Tahu gue bingung lah tuh. Tapi udah ngomong sama lu. Lah udah. Yang punya tanah lu kenal? Kenal. Harganya udah cocok? Udah. Itu tanah Haji Romli. Harga udah cocok sama gua. Masalahnya mah gua orang ngizinin, gua nah, udah ngomong. Itu salahnya mak lo. Gua jadi kagak habis pikir gimana sih jalan pikiran mak lu ya? Tahu gue bingung ini bagaimana ya? Lu kongko lagi dah, lu kongko lagi. Menurut lu gimana menurut lu? Nah, menurut gua mau bayarin. Itu mah cakep itu lahan buat orang parkir malah buat anak sekolahan. Daripada ngampar di mana baik kan bocah sekolah parkirnya. Nah, emang begitu pengen niat gua mah. Cuma masalahnya di mak lo, di mak gua. Jangan puyeng-puyeng, Dara. Sekarang lu udah kenal sama pemilik tanah. Harga udah cocok. Ya. Lalu bayarin aja. Lu punya duitnya kan? Duitnya? Duit mak gua. Lu mau beli tanah Haji Romli? Ya. Izin sama emak lu gak dikasih? Urup. Lah, urup gimana? Tolong pakai duit emak lu. Wah, bocah PA banget bener. Mun gua salah lagi be. Ya salah mah kagak, karena mau begini aja Dara nih. Ya. Gua bilangin sama lo. Ya. Itu kan tanah 300 meter lega. Ya. Bagaimana kalau pala lu gua pendem di tanah itu? Pun hilang. Bergedek lu, muka gila dasar. Ah, kukusan bakul. Lah ini gua bagaimana urusan gua? Yah, ilah si Endar kayak. Aduh. Bisnis gagal, gua dibohongin sama ya ilah kongkoan. Topo dapur.